Къурмэныр хабзэ дахэу Аллаху Тэхьэлам къыдитахэм ящыщщ. Къурмэн ящӏри, зым Аллахьым ӏихри адрейм ӏихаӏым, жеӏэр икӏи. Нэмэзым ипэ, гьид нэмэзым ипэ зи къурмэныр зыукӏам е мэл зыукӏам, абы и пӏэ нэгъуэщӏ иреукӏыж, жеӏэр икӏи. Ефэ гуэрхэр яхэт щыӏэ, яукӏа иужькӏэ йофэ-йошхэ, ари зыхэс щыӏэ. Ауэ блы нэхърэ нэхъ мащӏэу узэхыхьэ хъуну? Къикӏа лым теухуауэ и уасэр иужькӏэ хуагъэзэжу зэрыратыжыр, мис ар къурмэным дей къахьа, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Нобэ Аллаху Тэхьэлам къыддиӏыгъмэ, мы къэблагъэ гьидым ехьэлӏауэ абы хэту дгъэзащӏэ къалэнхэм ящыщ зым и гугъу тщӏынура, а екӏуэкӏ дерсхэм тӏэкӏу дытекӏыу а къэблэгъам дытепсэлъыхьынура, абы нэхъ хуэныкъуэщ иджыпсту цӏыхухэр Алыхьым жиӏэм. Къурмэн. Къурмэным и гугъу тщӏынура нобэ Алыхьым жиӏэмэ. Къурмэныр хабзэ дахэу Аллаху Тэхьэлам къыдитахэм ящыщщ. Япэм щыӏа ӏуммэтхэми ярита, дэри къыдита, абыхэм я диным хэту ищӏа, дэри ди диным ар къыхигъэувэжа. Нетӏи дыкъызэджа аятхэми къыхэща, Уаликулли умматин джаална мансакан лиядкуру исмаллахи ала ма разакъахум мин бахиматил ан'ам жиӏэ аят. Дэтхэнэ уммэтми хабзэ яхуэтщӏащ, жери ара аятым и купщӏэр. Зы лъэныкъуэкӏэ блэкӏа зэманым тӏэкӏу дриплъэжу щытмэ, нэщӏ мазэм дымышхыурэ, ди кӏуэцӏыр дгъэнэщӏурэ Аллаху Тэхьэлам гъунэгъу зыхудощӏ, абы и дей псапэ къыщыдохь, абы и арэзыныгъэ къыдолъыхъуэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ дышхыурэ ди шхэным къыхэкӏыуи къыщӏокӏ а арэзыныгъэр. Ауэ псори зэпхыжар езы Аллаху Тэхьэлам щыфӏэфӏым дей зэрыфӏэфӏым хуэдэу бгъэзащӏэу щытмэ, дахэ мэхъу. Мыбдей ар дыдэра а къурмэным и купщӏэ нэхъыщхьэхэм щыщщ цӏыхум езым и унагъуэкӏи, мыткӏэ и гъунэгъукӏи, и благъэкӏи, Адэкӏэ тхьэмыщкӏэ факъырэ хуэныкъуэхэм теухуауи, псоми ялъэӏуэс, псомикӏи я дей нос а къурмэныр. Абыкӏэ цӏыхум псапэ къехь, абыкӏэ Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къелэжь зэрышхэмкӏэ. Аращи, мис апхуэдэурэ зэхэлъщ диныр. Къурмэн жыдоӏэ дэ, ар езыр хьэрып псалъэ къурбан жиӏэм къытекӏыжауэра дэ ба хьэрфыр быр мы тщӏыжа къурман. Ауэ абы нэси ауэдизуи дэдмышейуэ аргуэру нэхъ кӏэщӏыж тщӏыри къурмэн тщӏа. Дэ ӏэмал зэриӏэкӏэ нэхъ тынш дощӏ псалъэхэр. Нтӏэ. Ар дыдэри къыхощ Къурӏэным, къурбаным, а мыхьэнэр иӏэу. Дэнэ дей къызыхэщ Къурӏэн зыщӏэ? Ар дэнэ щыӏэ? Къурбан жиӏэу. А? Мис а Адэм алейхьиссэлам и къуитӏым ятеухуауэ къэкӏуа хъыбарым дей къыщыхощ ар. Из къэррэба къурбанэн, жери. Къурмэн ящӏри, зым Аллахьым ӏихри адрейм ӏихаӏым, жери икӏи. Аращи, ар япэми щыӏа, япэми къагъэсэбэпу щыта. Ди диным и кӏуэцӏкӏи хэтщ. Ауэ нэхъыбэу хьэрыпым къагъэсэбэпыр къурбан псалъэкъым, атӏэ удхьие жиӏэра. Удхьие. Дхьие, идхьие, дхьие, дхьие, адхьа жиӏэурэ жыӏэкӏэ куэд иӏэ. Абы и лъабжьэр духьа зэманым яукӏ ӏэщ жиӏэра. Духьа зэманым яукӏ ӏэщ, ауэ иужькӏэ сыт хуэдэ зэманми букӏ хъууэ мис апхуэдэу ищӏа, ауэ и лъабжьэр а духьа зэманым яукӏра. Адэкӏэ. Сыт зиӏыс дыдэр, мыбы къиубыдыр сыт жыпӏэу щытмэ, Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къалэжьын мурад яӏэу, ауэдэ нет яӏэу, къурмэн махуэхэм, къурмэн махуэхэм яукӏ ӏэщ лӏэужьыгъуэм къурмэнкӏэ еджэурэ, Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къалъыхъуэу къурмэн махуэхэм яукӏ ӏэщ лӏэужьыгъуэм къурмэнкӏэ еджэурэ. Аращи. Япэрауэ, уи нетыр Аллаху Тэхьэлам хуэгъэзауэ щытын хуей, абыкӏэ псапэ къэпхьыну. Абы щытмэ, псапэ ӏуэхуи нэгъуэщӏи зэрамыхуэу ӏэщ, ӏэщышхуэ е мэл лӏэужьыгъуэхэр щаукӏ щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ сыт? Псапэ ӏуэху къамылъыхъуэу езым яшхыну е хьэщӏэ къахуэкӏуа е нэгъуэщӏ мис ауэдэ щхьэусыгъуэкӏэ. Псапэ къалъыхъуэу, ауэ къурмэн нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэрхэри щыӏэ. Сыт щыӏэ? А? Мис а сабийм и цӏэкӏэ яукӏ акъикъэ жыхуэтӏэр. Иджыри сыт? Хьэжым дей яукӏ къурмэныр. Ар щхьэхуэ, абырэ мыбырэ зыӏым, ар езы хьэжым епхауэра, езы хьэжым щхьэкӏэ букӏыуэра. Аращи, мис ауэдэу зэмылӏэужьыгъуэу щыщыӏэкӏэ а ӏэщ лӏэужьыгъуэ яукӏхэр, ахэм уэ уи уэ букӏынур къахэзгъэщхьэхукӏыр а уи нетыра. Уи нетыр абы теухуауэ щытын хуей къурмэн букӏыну. Езы букӏми, дауикӏи, дэтхэнэ ӏэщ лӏэужьыгъуэрикӏи, Букӏ хъунукъым, абы и шэртӏ зыбжанэ иӏэщ. Ахэм нобэ дытепсэлъыхьынура, Алыхьым жиӏэмэ. Дэ сыт тщӏэмикӏи, а тщӏэм лъабжьэ иӏэн хуей. Псом хуэмыдэу Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къэтлъыхъуэу ӏибадэт лӏэужьыгъуэхэм щащыщым и дей. Абы зыри хэплъхьэни хэпхыни щыӏэкъым, атӏэ къызэрыкӏуам хуэдэу бгъэзэщӏэну ара. Аращи, Къурӏэным къыщыкӏуа, Суннэм къыщыкӏуа жиӏэу щӏэупщӏэн хуей цӏыхур. Мис ауэдэу дыбгъэдыхьэу щытмэ, Къурӏэным иту къыщӏокӏ, Фасалли лираббика уанхьар жиӏэ аятым къыхощ къурмэным и ӏуэхур. Нэмэз хуэщӏ уи Тхьэми, укӏ. Фӏэгъэж, жиӏэурэ абдежым дей. Мис ар гьид нэмэзыр щӏыи, къурмэныр укӏ жаӏэу, мис ауэдэу зэпкърахыж щӏэныгъэлӏ куэд. Аращи, Къурӏэным къыхощ мыдэкӏэ Бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам и суннэм дей дыгъакӏуэмэ, и псэ, и псалъэхэми къахощ, и ӏуэхущӏафэхэми къахощ а къурмэным и ӏуэхур. Абы псапэ къыдэкӏуэр къызыхэщ хьэдисхэр щыӏэ. Езы дыдэм иукӏа, зы гъэ мыхъуу гъэ зыбжанэкӏэ иукӏащ жиӏэу. Мис мыуэдэ хьэдиси щыӏэ. Хузэфӏэкӏ пэтрэ къурмэныр зымыукӏар ди нэмэз щӏыпӏэм къремыкӏуалӏэ, жерикӏи. Иӏэ пэтрэ, хузэфӏэкӏ пэтрэ къурмэныр зымыукӏар къремыкӏуэ гьидым жиӏэурэ гьид нэмэзыр ищӏыну. А мусалла жыхуаӏэр гьид нэмэз щӏыпӏэра. Къурмэныр зэуэ япэ дыдэ къалэн хъуахэм ящыщкъым, атӏэ хьиджрэ Пегъымбарым алейхи ссалату уэсселам ищӏа иужькӏэ етӏуанэрей илъэсым Етӏуанэрей илъэсым мис апхуэдэу къалэн Аллаху Тэхьэлам ищӏащ жерикӏи къыхощ, абы и гъусэу гьидри къалэн ищӏа, абы и гъусэу сэджытри къалэн ищӏа. Мыдэкӏэ и хьукумым дынэмыс ипэкӏэ и хьикмэм тепсэлъыхьын хуейуэ къыщӏэкӏын. Хьукумыр зы, хьикмэр нэгъуэщӏ. Хьукумыр сыт и унафэр жиӏэурэ, къалэн, хьэмэрэ дгъэзащӏэмэ псапэу дымыгъэзащӏэми гуэныхь хэмылъу щыт. Ауэ хьикмэм сыт къикӏыр? Нтӏэ, Аллаху Тэхьэлам сыту пӏэрэ ар мы диным къыщӏыхигъэхьар? Сыту пӏэрэ абы хилъхьар? Къикӏыр сыту пӏэрэ жыпӏэу уегупсыс мэхъу. Ар иныкъуэми дей къыбгуроӏуэ, ауэ къыбгурыӏуарикӏи мис мыращ, мыбы фӏэкӏа абы къикӏкъым жыпӏэу пхужыӏэнукъым, абы щытмэ. Ар дэ езым къыхэтхыжура? Цӏыхум езым къыхихыжам теухуауэ пыупщӏауэ зыри жиӏэ хъунукъым. Аращи, щӏэныгъэлӏхэм сыт мыбы теухуауэ жаӏар? Мыбы лъабжьэ хуэхъужауэ, къежьапӏэ хуэхъуауэ щытыр сыт? Ибрэхьим алейхьиссэламрэ и щӏалэ Исмэхьилрэ я зэхуаку къыдэхъуара? Исмаил хьэмэ Исхьакъ? А? Тӏум хуэдэуи къокӏуэ. Мыуэду жызыӏэ щыӏэ, мыдрей мыуэдуи жызыӏэ щыӏэ. Ауэ и купщӏэр араӏым исту, абы Тхьэм жиӏэмэ дытепсэлъыхьыну дэ тэфсир дэсхэм. И купщӏэр Ибрэхьимрэ и щӏалэрэ я зэхуаку къыдэхъуа хъыбарра. Абдежым дей езы Ибрэхьими Аллаху Тэхьэлэм и унафэр игъэзащӏэу, и щӏалэ и щӏалэм икӏи абы и унафэр игъэзащӏэу, Шыӏэныгъэшхуэ зыхалъхьэу ӏуэхум зэрыбгъэдыхьам къыхэкӏкӏэ, Аллаху Тэхьэлэм и псалъэр сытми япэ ирагъэщу, езыхэм яфӏэфӏым япэ ирагъэщу мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ щаӏэм, мис абдежым дей нэгъуэщӏ абы и пӏэ къахуригъэува, нэгъуэщӏкӏэ я ӏуэхур къызэридзэкӏа гузэвэгъуэр ящхьэщихри, мис а къурмэныр. Къурмэныр абы и пӏэ къригъэуващ жерикӏи, мис ар дэри къытхуэнауэ къыкӏуэцӏрыкӏыурэ, мис ар дигу къэдгъэкӏыжу, мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ диӏэу щытмэ, дэрикӏи ауэдэ дыдэу, ауэдэ фӏыгъуэхэр къытпэплъу ара Алыхьым жиӏэмэ. Мис ар и купщӏэ нэхъыщхьэхэм щыщщ. Мыдкӏэ нэхъ ипэӏуэкӏэ жытӏа Алыхьым и цӏэкӏэ букӏа къурмэнымкӏэ уи унагъуэми, Яӏухуэныр ар, мыдкӏэ нэхъыбэми ялъэӏэсыхукӏэ абы псапэ къызэрыдэкӏуэр, мис ар, мис ари хэлъщ абы а Алыхьым и арэзыныгъэкӏэ ӏэнэ бгъэувыныр, абы тещӏыхьауэ куэдым уалъэӏэсыныр, мис ари купщӏэшхуэ абы хэлъхэм ящыщщ. Мыбдежым, дауикӏи, Дэ десауэ, нтӏэ, лы пшхын щхьэкӏэ япэщӏыкӏэ ӏэщыр букӏын хуей, дэ фӏэбгъэжын хуей, занщӏэу пхуэшхкъым ар. Ауэ ар дауэ, ӏэщыр дауэ къевгъэзэгърэ фукӏыну, фӏэвгъэжыну, жаӏэу мис абы тепсэлъыхь куэд щыӏэ, дэ десауэ екӏуэкӏ щхьэкӏэ. Мис ар къэзыӏэт щыӏэси, ахэми теухуауэ псалъэ зытӏу жыӏэн хуейуэ къыщӏэкӏын. Япэрауэ мыр дэ къэдгупсысакъым. Дэ Аллаху Тэхьэлам дыкъигъэщӏа абыхэм дахуэныкъуэу. Дэ дыкъэзыгъэщӏари, а ӏэщыр къэзыгъэщӏари икӏи Аллахь Тэхьэлара. Ахэм дэ дакъыхуигъэщӏауэраӏым, атӏэ ахэр дэ къытхуигъэщӏауэра. Дэр папщӏэ къигъэщӏауэ ауэдэу щытщ. Ди ӏэпкълъэпкъри абы хуэныкъуэу, мохэри абы хуэхьэзыру, мис ауэдэу ищӏа. Ахэр фӏагъэжми, фӏамыгъэжу щытми, лӏэжыну, лӏэ, улӏэным икӏи ӏэджэ лӏыгъэ хуей, ара? Аращи, абы кърахым хуэдэ абы илъым, ар сытым икӏи зэманым зыдэрагъэкӏуу, сыт иӏысми мис ауэдэу зыгуэр кърахыу есахэщи, зыгуэр жаӏэр мыхъуауэ щытмэ, езыхэм абы нэ нэхъ нэхъеижхэри, нэхъ гуащӏэжхэри куэд. Куэд ящӏэ. Дэ сыт ӏэщу щӏыфӏэдгъэжыр? Щӏыфӏэдгъэжыр лей етхыну, гӏэзаб едгъэшэчыну аракъым. Абы купщӏэ гуэр хэлъу дыбгъэдохьэ. Абы мыхьэнэ иӏэу дыбгъэдохьэ. Ауэ сытым икӏи лей етхыу хыфӏэддзэжу аракъым. Ара кӏэщӏу абы теухуауэ, ауэ ар зори ар шубхэу кърахьэкӏ куэдым. Хьикмэм дыфӏэкӏамэ, хьукмым дыносри, нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр къурмэныр сунну къащтэура, яни къалэн ткӏийуэ щыткъым, атӏэ суннэщ жаӏэ. Цӏыхум иукӏыу щытмэ, хъарзынэ, псапэ, хуэмыукӏыу щытми икӏи имыукӏми гуэныхь къыдэкӏуэкъым жаӏэу. Ар къызыхахыр мис а хьэдис Зуль-Хьиджджэ мазэм и махуипщӏыр къыщихьам и дей къихьарэ къурмэн зыукӏыну мурад зыщӏам, мурад зыщӏар и щхьэцми и щӏыфэми иремыӏусэ жиӏэ. Мис ауэдэу къакӏуэ хьэдисым. Дауэдэу абы къызэрыхахыжар къурмэныр зэрысуннэтыр? А? Нтӏэ, ауэдэ мурад иӏэм, ауэдэ хуейуэ щытмэ, жиӏэурэ, хуейуэ щыту щытмэ, иреукӏ, жиӏэурэ. Хуэмеймэ, имыукӏыну ара. Мыкӏэ Абу Бэкр, Умар, радиаллаху анхума, я хъыбархэми къыхощ илъэситӏ, илъэси дагъэкӏ, илъэситӏи дагъэкӏ, мис ауэдэу къурмэн ямыукӏыурэ благъэкӏ жаӏэ, ар. къалэн ткӏийуэ зэрыщымытыр цӏыхухэм къыгурагъэӏуэн папщӏэ, жари мис апхуэдэу зэпкърахыжауэ. Ауэ мыдкӏэ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэри нэгъуэщӏхэри зытетыр Ибн Теймии яхэтщ абы. А ткӏийуэ ара цӏыхум хузэфӏэкӏыу щытмэ, иукӏын хуейуэ ягъэув. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, а дыкъызэджа аятым нэмэз щӏи укӏ жиӏэу унафэ къокӏуэ. Зэ укӏ жиӏэр ар унафэ, щыунафэкӏэ ара къалэн щӏыжаӏэжыр икӏи. Мыдрейуэ ди нэмэз щӏыпӏэм къремыкӏуалӏэ, гъунэгъу зыкъыхуремыщӏ, зыхузэфӏэкӏ пэтрэ зымыукӏар жызыӏэр, абыи къыхахыжа. Мыуэдэ хьэдиси щыӏэ, нэмэзым ипэ, гьид нэмэзым ипэ зи къурмэныр зыукӏам е мэл зыукӏам, абы ипэ нэгъуэщӏ иреукӏыж жери икӏи. Хъуаӏым ар. Мис апхуэдэу ипэ иреукӏыж щыжиӏэкӏэ къалэнура, мыкъалэнтэмэ, ауэдэ къыдэхуэнутэкъым и пщэм. Мис ахэр къыхахыжауэ ткӏийщ жаӏэ. Мыдрейуэ Абу Бэкр, Умар сымэ теухуауэ къэкӏуар ар гъуэгу тету ирихьэлӏат жари мис абы хуахь. Сытымикӏи ӏэмал иӏэу щытмэ, суннэуи бгъэдыхьэ. Цӏыхум хузэфӏэкӏыу мы ӏуэхур къыщӏигъэнэн щыӏэкъым. Суннэр суннэ жаӏауэ щыту щытмэ, демылӏалӏэми хъуну, тфӏэмыӏуэхуми хъуну жыпӏэу ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ хуиӏэ хъуну. Мыдрей хьикмэ жыхуэтӏам тӏэкӏу къэдгъэзэжынси, Зулхьиджэм хэту нэхъыбэ дыдэу Аллаху Тэхьэлам хищӏыхьар хьэж щӏынра. Хьэж щӏынра. Ауэ хьэж псоми яхузэфӏэкӏкъым хьэж щӏыным. Абы куэд пыщӏа, гъуэгури ара, мылъкури ара. Абы къыхэкӏкӏэ цӏыхур абы нэс мыкӏуэф пэтрэ, абдей щекӏуэкӏым хуэдэ гуэр мыдкӏи къэнахэм икӏи фэри абыхэм ещхьу хабзэ гуэр къыфхуренэ, жиӏэ хуэдэу а къурмэныр мыкӏэ щыӏэхэм къаритащ жаӏэ, ауэдэуи зэпкърызых щыӏэ. Абыи щыӏэ къурмэн, ауэдэ къабзэу мыбдей мыр икӏи. Абыи щыӏэ, мис а уи щхьэцым уемыӏусэн, уи ӏэбжьанэхэм уемыӏусэн жиӏэр. Ауэдэ къабзэуи мыбдей. Ауэ ар иужькӏэ дигу къэмыкӏыжынкӏэри хъуну. Куэд щӏоупщӏэ абы. Мис а щхьэц, ӏэбжьанэ сытхэм абы и ӏуэхур дауэ, жари щӏоупщӏэ. И ӏуэхур мис хьэдисым къыхэща. Аращи, ӏэмал зэриӏэкӏэ цӏыхум хуэсакъым нэхъыфӏщ абы. Унагъуэм нэхъыжь ису къурмэныр зыукӏынра къызытехуэра? Ису хъуам къатехуэ нэхъыжь ису зыхуэсакъыжым нэхъыфӏщ, и щхьэц, и ӏэбжьанэм теухуауэ. Ар хьэнэфийхэмкӏэ ауэдэу ткӏийкъым, жаӏэ, жаӏэ пэтрэ абыи хуэсакъым нэхъыфӏщ, жаӏэ. Ауэ зыгуэркӏэ абы ебэкъуауэ щытмэ цӏыхур зыгуэр къытехуэу щыткъым. Мо хьэж щыӏэм къызэрытехуэм хуэдэу зыгуэр къытехуэ. Мис абыи къыхахыжа хьэнэфийхэм ар ауэдэу уегугъун хуейкъым щӏыжаӏа. Абы дыблокӏри адэкӏэ и шурутӏхэм теухуауэ къатщтэу щытмэ, мыр ӏэджэуи еугуэш. Псынщӏэу дыблэкӏын. Цӏыхур и унэ исыжын жаӏэ къытехуэн папщӏэ. Ар шэртӏхэм ящыщщ. Гъуэгу тету щытмэ, гъуэгу тету ирихьэлӏауэ щытмэ, къытехуэкъым ауэдэ цӏыхум къурмэн иукӏыну. Абы щытмэ, гъуэгу тетым гугъущ а къурмэныр иукӏыну. Абы щытмэ, къурмэныр хэхауэ ӏэщ лӏэужьыгъуэ гуэр зэман пыухыкӏами укӏын хуейщи, ар гъуэгу тетым тыншу къехъулӏэкъым. Ауэдэ хьэлъи диным хэткъым. Мис абы къыхэкӏкӏэ хьэж щыӏэм къурмэн къытехуэм жаӏэ. Нтӏэ абы хэтыр щэ, абдеж щиукӏыр. Ар сыт зиӏысыр? Ауэ Меккэдэсхэм сыт яхуиӏуэхур? Ар езы хьэжым пыщӏащ, дэ. Ар езы хьэжым пыщӏа. Хьэж щыӏэр къытехуэкъым щӏыжаӏэр, кърагъэкӏыр гъуэгу тетщи къытехуэкъым жаӏэура. Модрейр езы хьэжым епхауэра. Аращи, хьэж зыщӏыну ежьа цӏыхум мыбдежым дей мылъку къигъэнэну и пщэ къыдэхуэкъым, къурмэн си цӏэкӏэ. Фыукӏ жиӏэу. Ауэ къахуигъанэмэ нэхъыфӏщ. Къахуигъанэмэ нэхъыфӏщ езым и щхьэкӏи и унагъуэкӏи яукӏыну. Хузэфӏэкӏыу щытын, ари шэртхэм ящыщщ. Абы щытмэ, хузэфӏэкӏ пэтрэ зымыукӏам жиӏэ, зыхузэфӏэмыкӏым икӏи къалэн и пщэ дэлъкъым. Ауэ зыхузэфӏэкӏыр хэт? Ар дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Зыхузэфӏэкӏыу диным хэт ибжыр? Фыщӏэс ар зыхузэфӏэкӏри, зыгуэр къыщыхъуам дей хэпсэлъыхьу зытӏори зыхигъэкӏыну хэту. Ара зыхузэфӏэкӏ жыхуаӏэр? Зыхузэфӏэкӏыр мылъку зыбгъэдэлъра, мылъку зыбгъэдэлъу ибжыр сэджыт къызытехуэра. Сэджыт къызытехуэри хэт? Мис а дыщэкӏэ къащти, а грамм бжыгъэ хуэбгъакӏуэу щытмэ, а грамм бжыгъэм ищӏ, ищӏым тӏэкӏу щӏигъуу. Мис ара нисаб. Мис а нисабым нэс зиӏэм къытохуэ, ауэ мыкӏэ ишхын. Щыгъын зыщӏэсын теухуауэ ахэм къадэхуэу иӏэу щытмэ, жаӏэ хьэнэфийхэм. Ауэ къекӏуэкӏыр сыт иджыту? Дэ дызэсар икӏи хьэнэфийхэм нэмыщӏ нэгъуэщӏхэр зытетри къапщу щытмэ, зытетыр цӏыхум а къурмэн махуэхэм и дей езым и унагъуэкӏэ зыхуэныкъуэ дыдэм нэмыщӏ Къурмэни зэриукӏын мылъку иӏэу щытмэ, мис ара зыхузэфӏэкӏ жыхуаӏэри, мис ауэдэм иукӏын хуейуэра, мис ауэдэу убгъэдыхьу щытмэ, нэхъ тэмэм а ӏуэхум. Ди зэманкӏэ Зулхьиджэ мазэм и епщӏанэ махуэм и дей къохьэри, Епщӏанэ, епщыкӏузанэ, епщыкӏутӏанэ. Мис а махуищым иту ара. Махуэ ещанэм и дыгъэр къухьамэ икӏыу ара. Къыщихьэр Зулхьиджэ мазэм и епщӏанэ махуэра, мис а къурмэн махуэ жыхуэтӏэра. Ауэ ар къихьэ пэтрэ дыгъэр къыкъуэкӏамэ къохьэ. Дыгъэр къыкъуэкӏаӏым, атӏэ уеблэмэ махуэр къэунэхуам. Ауэ нэмэзыр ямыщӏауэ, гьид нэмэзыр ямыщӏауэ яукӏ букӏи хъунукъым, мис ауэдэу къыбгурыӏуэн хуейр. Уаджиб гьэйни жаӏэ мыбы теухуауэ, е уаджиб муайян. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Хэхауэ Аллаху Тэхьэлам ӏэщ лӏэужьыгъуэ букӏыну а махуэхэм къалэн ищӏащи, абы и пӏэ зыри имыувэну ара. Сэ а ӏэщышхуэ сукӏыну, абы и пӏэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр сукӏыну, жыбоӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, жэм е вы, е гу жаӏэ, е хыв. Мис ахэр букӏ мэхъу. Ауэ абы нэхъ нэхъыфӏыж, нэхъ лъапӏэж, жеӏэ цӏыхум шы. Шы пшхы хъуаӏэ? А, Мэчрей? А? Шы уагъэшхаӏэ зэи? Шы лъапӏэ. Шы лъапӏэ щыӏэщи, сукӏынущ. Абы и уасэм хуэдипщӏ и уасэ. Хъуну, я пӏэ иувэну. И пӏэ иувэну, абы щытмэ мыр хэхауэ Аллаху Теалам абыхэм ара ахэр зытехуэу жиӏар. Е я уасэ стынущ, я уасэ стыну. Ахэр сукӏын хуей, абы и уасэ стрэ нэхъыбэм салъэӏэсмэ нэхъыфӏӏэ, жеӏэ. Абыи ухуиткъым, абыи ухуиткъым ауэдэу зэпхъуэкӏыну. Ауэдурэ ухэӏэбэу щытмэ, зыри абы къыхэмынэжынкӏэри хъуну а къурмэным. Ауэ узыхуитыр сыт? Узыхуитыр цӏыхум езым и ӏэкӏэ Зэриукӏыным зэрыхуитым хуэдэу, нэгъуэщӏым иригъэукӏыну хуитщ. Мис абыкӏэ нэгъуэщӏ и пӏэ къригъэувэ мэхъу. Ар зэщхьыр сэджыт зыгуэрым ептыну щытмэ, схуетыж жыпӏэу нэгъуэщӏ гуэрым епт хъуӏэ. Бытырри ауэдэ дыдэ, мыри ауэдэщ жаӏэ нэгъуэщӏ уи пӏэ ибгъэувэ мэхъу, псом хуэмыдэу псоми яхуэукӏкъым дэ ар. Псоми яхузэфӏэкӏкъым ар яукӏыну. Ауэдэ къару яӏэм, ауэдэ зэфӏэкӏ яӏэм. Акӏэ, ӏэщ лӏэужьыгъуэ хэхахэм щыщу. щытын хуей, хьэрыпыбзэкӏэ абы зэреджэр бахиматул ан'ам, ӏэмал имыӏэу къызэрыкӏуам хуэдэу щытын хуей. ӏэщ лӏэужьыгъуэу къэкӏуар ӏэщышхуэ, мис а жэм, хыв, гу, мыкӏэ мэл лӏэужьыгъуэ, бжэн, нэгъуэщӏ, ахэр псори хеубыдэ. Иджыри сыт къэдгъэна? Махъшэ. Махъшэ ди дежкӏэ апхуэдэу щыӏами тщогъупщэ, дауэ. Ауэ махъшэри къэкӏуа. Нэхъыфӏ дыдэ дэтхэнэра абыхэм? Лӏо ар щӏэнэхъыфӏыр? А? Пегъэмбарым алейхи ссалату уэсселам тӏэ иукӏащ жери къыхощ махъшищэ. Хыщӏрэ щыр езым и ӏэкӏэ иукӏа, адрей къэнар Алий иригъэукӏащ. Нтӏэ, мис абы щхьа махъшэ жаӏэ. Ауэ итӏани нэгъуэщӏ зыгуэр хэлъщ абы. Хэлъыр сыт? Хэлъыр нэхъыбэ къызэрикӏра, лы нэхъыбэ къокӏри нэхъыбэм уалъэӏэсыну. Абы иужькӏэ жэмыр, абы иужькӏэ мэлыр. Ауэ иджыпсту жэм яфӏэфӏкъым яукӏыжыну, жэм лӏэужьыгъуэ. Псалъэмакъ къокӏыж нэгъуэщӏ ар икӏи мэл дукӏынщи зэфӏэдгъэкӏынщ жаӏэ. Тэмэм ар? Псалъэмакъ дауэ къыщӏикӏыр узэхыхьэрэ букӏыу щытмэ? А? Нэмэз зыщӏрэ зымыщӏрэ хэтщ, жаӏэ. Зым къурмэн ӏуэху зэрехуэ, адрейм лы фӏэкӏа къыфӏэӏуэхукъым, жаӏэ. Ефэ гуэрхэр яхэтщ, жаӏэ. Яукӏа иужькӏэ йофэ-йошхэхэри зыхэсщ, жаӏэ. Мыкӏэ зэрашэчым теухуауэ зыщыхьэжынкӏэри хъуну, ара? Гьидым ипи щаукӏ щыӏэ. Иджыри сыт? Мис а яукӏа иужькӏэ яшэчрэ итӏанэ и уасэр зэрыратыжыр-щэ зейм? Ари хэвбжэрэ щхьэусыгъуэхэм? Хьэмэрэ абы теухуауэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэ фиӏэ? Мис абыхэм къыхах, ауэ абыхэм псомикӏи зы хэкӏыпӏэ гуэр иӏэщ, тэмэму убгъэдыхьу щыщу щытмэ. Зэбгъэзахуэу мыкӏи нэхъыбэу а лымкӏэ уалъэӏэсу пщӏы мэхъу ар. Ауэ ар уи нэ хуэбуфӏыцӏ хуэдэра е уи щхьэр зыщӏыпӏэ хэпӏуу ублэкӏыурэ абы сэ сыхуейм жыпӏэу. Аргуэру абы иужькӏэ къэдмыгъэзэжыфынкӏэри хъун, мис а ӏэщ щызэхыхьэм и дей хабзэ ящӏауэ мыдрей махуэхэм зэращӏым хуэдэу. Занщӏэу къащэхуу мыхъуу, уасэ гуэр хуагъазэрэ къащэхури унафэ ящӏыжу мыхъуу, къикӏа лым теухуауэ и уасэр иужькӏэ хуагъэзэжу зэрыратыжыр, мис ар къурмэным дей къахьа, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Ар Ауэдэу щымытам нэхъыфӏт. Нэхъыфӏыр хэзыщӏыкӏыр ӏэщым еплърэ, мис модиз хуэзэнущ, жаӏэу, къагурыӏуэу зыхыхьэри иратын уасэри къагурыӏуэжу, хуагъазэу ӏэщыр ӏэщыр яукӏмэ, мис ара шэч зыри зыхэмылъыр. Ауэдэу ящӏыну, абы къыхуеджэн хуей, абы абы егъэсэн хуей цӏыхухэр. Ауэ мыдрей, мыдрейм хуэдэу фӏэкӏа дыхуейкъым, жызыӏэхэм. Е сэ сщӏэрэ ӏэщыр зейм сэ шэчу фӏэкӏа сыхуейкъым, жеӏэ. Е мыдрей къэзыщэхунухэм дэ къикӏа къабзэм теухуауэ и уасэр уэттыжынукъым, жаӏэ. Абы зи ӏуэху зэрахуэр нэхъыбэу къурмэнкъым ауэдэ цӏыхухэр. Атӏэ сыт зи ӏуэху зэрахуэр? Зи ӏуэху зэрахуэр а лы къикӏынура, нэгъуэщӏ ӏуэхум хуагъакӏуэ. Грамм бжыгъэкӏэ, килограмм бжыгъэкӏэ зыхуагуэшыжыну хуей, зыри мокӏи мыкӏи ягъэкӏуэну хуей. Нтӏэ иджы сыт абы и хэкӏыпӏэр? Хъуну ауэдэу ӏэщыр ууей мыхъуа ипэкӏэ боукӏри, итӏанэ и уасэр иботыж. Умыуей гуэр боукӏри, къурмэну, итӏанэ иботыж. Сыт жыфӏэну? Ауэдэу щыта? Ауэдэу щыту щытмэ, къурмэныр хъуакъым. Ауэдиз цӏыхуми я къурмэныр хъуакъым жытӏэну, ауэдиз блэкӏа илъэсым икӏи дахыхьу едгъэукӏыжын хуей. Щымыӏэжхэм теухуауэ икӏи яхуэукӏыжын хуей жытӏэну. Ара къикӏыр? Ауэ ар тыншым ауэдэу абы убгъэдыхьэну. Цӏыхум зыгуэр щалэжьым и дей а илэжь лэжьыгъэм хэкӏыпӏэ гуэр иӏэу щыщтмэ, еплъыкӏэ гуэр абы теухуауэ щыӏэххэу щытмэ, къахуэгъуэтын хуей ар пэжу къыщӏэкӏын папщӏэ. Мыхъуауэ, щӏыжын хуейуэ, къытегъэзэжын хуейуэ абы хуомыгъакӏуэу. Ар щӏэныгъэлӏхэм лъабжьэу къагъэсэбэпхэм ящыщщ. Аращи, мыбдей мыбы зыгуэр бгъэдыхьэпӏэ иӏэ жыпӏэу щыщтмэ, иӏэщ. Мыбы псори зэгуроӏуэ къапщтэу щыщтмэ, зыщэри къэзыщэхури, зэращӏынури псори къапсэлъ. Иужькӏи сэ псалъэмакъ къикӏыж хабзэкъым абы. Щэн-щэхуэным и купщӏэри мис ахэра. Узэгурыӏуэныр, псалъэмакъ къимыкӏыжыныр, зыгуэрым зыгуэр абы къримыхыжыныр. Мыбы къэхъуар зыгуэр иужькӏэ ялэжьыжура, ауэ иужькӏэ ялэжьыж пэтрэ абы арэзы тохъуэж псорикӏи. Мис абы, мис апхуэдэу убгъэдыхьу щыщтмэ, мыхъун хэмылъу къыщӏокӏ. Ауэ шэч дауэдэу мыхъуами хэлъщи, мыдрейм къыхуеджам, мыдрейм хуигъэсамэ нэхъыфӏщ цӏыхухэр. Я ныбжькӏэ махъшэр илъэситху хъуауэ, еханэм хыхьауэ, ӏэщышхуэр илъэситӏ хъуауэ, ещанэм хыхьауэ, мэлыр илъэс ирикъуауэ, етӏуанэ илъэсым хыхьауэ, мис апхуэдэу щытын хуей. Ара? Ара, ари пыухыкӏауэ къокӏуэ, кӏуэ мэлым теухуауэ щхьэхуэу мэлыр инмэ, мазих нэхърэ нэхъыбэ хъуамэ, мазих е нэхъыбэ хъуамэ, модрей илъэс ирикъуахэм къахэмыщу мис апхуэдэу яхуэдизу щыту щытмэ, ари хъунущ, ари хъуну. Адэкӏэ. ӏэщышхуэм теухуауэ цӏыхуибл узэхыхьэ мэхъу, мэлым теухуауэ зы. Ари дощӏэ, ара? Ари дощӏэ. Ауэ блы нэхърэ нэхъ мащӏэу узэхыхьэ хъуну? Абы щӏоупщӏэ, тху фӏэкӏа щыӏэкъым, тӏукӏ хъуну жаӏэ. Хъуну? Ар нэхъыфӏыжщ, ара? Нэхъыфӏыжщ, нэхъыбэ къикӏыну, нэхъыбэ, нэхъыбэм уалъэӏэсыну. Иджы ӏэщыр ӏэщ. Хъунухэр псори жытӏа, ауэ хъунухэм мыхъуни къащыхэкӏ щыӏэ. А хъунухэм мыхъун къащыхэкӏ щыӏэ, нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, сэкъат гуэр иӏэу, зыгуэр и лажьэу, мис апхуэдэу букӏ хъуну. Абы теухуауэ еупщӏат, алейхи сэлату уэсселам, сыт дукӏ хъуну, щыжаӏэм? Е дызыхуэсакъын хуейр сыт жаӏэу щеупщӏым, мис мыхьэм мыхьэм фахуэсакъ жерикӏи, нэхъ узыхуэсакъын хуейхэр къажриӏа. Плӏы къыхигъэща бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и ӏэпэмкӏэ, и ӏэпэмкӏэ къигъэлъагъуэрэ. Зыр зи нэм лажьэ иӏэра. Къызэрыхэщыр нэ закъуэ. И нэр иуауэ е и нэр къикӏауэ, и нэр мыхъужу зы лъэныкъуэр мис ауэдэу щыту жерикӏи ар къыхегъэщ. Наӏуэу нахуэу и нэм зыгуэр зэрилажьэр плъагъуу жи зы нэм. Етӏуанэу къыхигъэщыр егъэлеяуэ гъуру уэду щыт ӏэщыр. Егъэлеяуэ гъуру уэду щытыр, ари хъунукъым жери къыхигъэщ. Адэкӏэ къыхигъэщыр щӏакъуэ е щӏакъуауэ. Пэж дыдэу зы, яни, ар узу зэриӏэр ӏэщыр. Къыхэщу, модрей ӏэщхэм къакӏэрыхуу щызекӏуэкӏэ. Мис ауэдэу щытыр, жери ари къыхегъэщ, еплӏанэу къыхигъэщыр сымаджэра. Сымаджэу и узыр занщӏэу дэплъагъуу, и ужьыр занщӏэу, и узыр занщӏэу плъагъуу щыт ӏэщ лӏэужьыгъуэ, жери. Мис ара и лъабжьэр мыбы теухуауэ. Къэкӏуа лъабжьэ хуэхъужымра? Мис абы ещхьу нэгъуэщӏ зыгуэр щыӏэу щытым, мыбдей къыхэщам ещхьу нэгъуэщӏ гуэр, лажьэ гуэр ӏэщым иӏэу щытмэ, е абы нэхъ нэхъыбэж и лажьэу щытмэ, мыхъуну ара? Ауэ абы нэмысу щытмэ, ягъэ мыкӏынура? Кӏуэ, нэхъыфӏыр дауикӏи лажьэ зыри. имыӏэнра. Мыбдежым дей зи нэ, зи нэ закъуэм зыгуэр илажьэ жыхуиӏэр, ар щымыхъунукӏэ, зи нитӏым зыгуэр илажьэ мыхъухэнура е зи нэ къэмыплъэххэр мыхъунура. Гъур жыхуиӏэри а уэд, уэд дыдэу зи къупщхьэм куцӏ имылъ жыуэ къыхощ. А уэдым-тӏэ ауэдэу щыт щыӏэ и къупщхьэр. Мыдрей ещӏэкъуауэ жыхуиӏэр щимыдэкӏэ земыкӏуэфу щысыр, ар хъухэнукъым, ара? Е и зы лъакъуэ пымытыжу щытыр, ари хъунукъым. Сымаджэ жыхуиӏэри е уеплъмэ, е и фэкӏэ нэгъуэщӏкӏэ зыгуэр тетщ зэщэрэ. Е и зыщӏыкӏэкӏэ къыбощӏэ зэрысымаджэр. Мис ара наӏуэу, нахуэу сымаджэ жыхуиӏэр. Зори, мис ахэр лъабжьэ, абы ещхьу щыӏэрикӏи, абы нэхъ ӏеижу щыӏэрикӏи, ахэри мыхъуну ара. Ауэ абы нэмысу тӏэкӏу мащӏэу ещӏэкъуауэу, тӏэкӏу мащӏэу сымаджэу, е и нэм уеплъамэ зырикӏи илажьэу умылъагъуу, ауэ и пэжыпӏэкӏэ зыгуэр илажьэу, мис ахэр ягъэ кӏыну. Е делэмелу щытмэ, жаӏэ. Ари къыхощ. Щыӏэщ делэмелэ. Хьэмэрэ щыӏэ ауэдэ? Аль-Касани жерикӏэ а щӏэныгъэлӏышхуэм ӏэщым дейкӏэ делэмелу щытыныр ар сэкъатхэм ящыщщым. Делэмелу щыт мыхъунур къэдыращ. Аращи, ӏэщым теухуауэ ар сэкъаткъым сытым икӏи. Ар къыдгурыӏуамэ, мыткӏэ иджыри упщӏэ зыбжанэ псынщӏэу даблэкӏыжынщи, абыкӏэ дыухын нобэ. Цӏыхум езым къимыщэхуауэ зыгуэрым кърита мэл е ӏэщ къыхуэупса. Ар иукӏ хъуну къурмэну? Иукӏ хъуну? Ар езым ей хъуащи, зэрыхуейм хуэдэу къигъэсэбэпыну хуитщ. Нтӏэ, зыгуэркӏэ, зыгуэркӏэ къыпхуэупса иужькӏэ абы зыри епщӏэ мыхъуну къащохъу дэ цӏыхухэм. Зыгуэр зыгуэр къуита иужькӏэ ар, ар дауэ жарикӏи мыгупсысу щӏадзэ. Адэкӏэ, къурмэныр тӏэкӏу ипэ иту къыпхуэщэхуу щытмэ, нэхъыфӏщ, жаӏэ. Ар Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къэблэжьыну ухуепӏэщӏэкӏыу зэрыщытыр абы къегъэлъагъуэ, жаӏэ. Къэпщэхуа ӏэщыр къэпщэхуа уиӏэ. А къэпщэхуар езыр ӏэмал иӏэу щытмэ, езыр букӏын хуей. Нэгъуэщӏкӏэ зумыхъуэкӏыу. Ауэ нэгъуэщӏкӏэ зэсхъуэкӏын жиӏэу щытмэ, е сщэжын жиӏэу щытмэ, ари мыхъуну щыткъым. Ауэ щищэжам и дей, щызэрихъуэкӏам и дей, ауэдэ дыдэ и пӏэ къригъэувэн хуей, е абы нэ нэхъыфӏ гуэр и пӏэ къригъэувэжын хуей, е абы нэ нэхъыфӏ гуэр и пӏэ къригъэувэжын хуей. ӏэщышхуэм мэлыр фӏагъэжуэрэ, ауэ махъшэр еукӏ жыпӏын. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, махъшэм и пщэр кӏыхьщ дэ. И щхьэр адэ щыӏэ, и пкъыр мыдэ щыӏэ. Аращи, дауэ зэраукӏыр? И лъабжьэмкӏэ, и пкъым нэхъ пэгъунэгъуу яукӏ. Мис а иуапӏэ гуэр иӏэ, иуапӏэ гуэр иӏэщи, мис абдежым дера зэраукӏыр. Ауэ ӏэщыр ауэдэу щытми, фӏагъэж и щхьэм и дей. А махъшэм ещхь жаӏэ мыдрей бабыщи къази ахэр икӏи. Мо терикхэм ящӏэну ар. Къазым лӏо ефщӏыр фэ? Къазыр и щхьэм деж щыфӏэвгъэжрэ, хьэмэрэ и лъабжьэмкӏэ, и пкъымкӏэ щыфӏэвгъэжрэ? А? И щхьэм дей. Ар сыт ауэдэу щӏэфщӏыр? А? А зэрыжыпӏэм хуэдэу пщэкӏыхькъым жыпӏэрэ? А и пщэри фымыгъэкӏуэдын щхьэ фщӏыура фэ ар? Зи пщэ кӏыхьыр махъшэм сыт ауэдэу щӏаукӏыр? А и пщэр кӏыхьщи, а и щхьэм и деж щыфӏэбгъэжу щытмэ, абы нэс лъыр икӏыхукӏэ гугъу йохь, жаӏэ а махъшэм. Ауэ и лъабжьэм деж щыбукӏыу щытмэ, и пкъым деж. Щӏэхыу лъы къокӏри псынщӏэу малӏэ. Ара, махъшэ псынщӏэу малӏэ жаӏэ щыфӏагъэжам и дей. Ауэдэ дыдэ жаӏэ мыдрей зи пщэ кӏыхьхэр. Махъшэм и укӏыкӏэри мыдрейхэм ещхькъым дэ. Махъшэр мыдрейхэм хуэдэу традзэ, япэм уеблэмэ щыту яукӏыу щыта. И зы лъакъуэр япхти, еуэти яукӏт. Ауэ ар псоми яхузэфӏэкӏкъым, ар къаруушхуэ зиӏэ, абы хэзыщӏыкӏхэра. Мырамэ, соукӏ жыпӏэурэ махъшэм уиукӏынкӏэри хъун. Махъшэр гуащӏэ. Ар уеблэмэ имам Абу Хьэнифэ езым къыщыщӏауэ щыта. Мис апхуэдэу езым жиӏэжт ар. И лъакъуэр щыту зэтпхри, и зы лъэныкъуэр етпхри, сеуэри жи. Сэри сиукӏыу мыдрей цӏыху кърихьэлӏахэр иукӏ пэтащ, жери. Мис абы иужькӏэ гъэтӏысауэ, зэпхыпауэ фӏэкӏа ямыукӏыну мис апхуэдэу яжесӏэу сыхъуащ, итӏанэ псоми щӏиукӏын щыӏэкъым махъшэр жысӏэкӏэ. Махъшэм и закъуэкъым, ӏэщышхуэри ара, ӏэщышхуэми бэлыхь къыщикӏ щыӏэ, хуэсакъын хуей абы дэтхэнэ зыми зыщӏрипщытэн щыӏэ. Цӏыхум езым хуэукӏыжыну щытмэ, езыр щхьэщыуву иукӏыжыныр нэхъ псапэ. Ауэ езым хуэмыукӏыну щытмэ, езыр щыту иригъэукӏыныр жаӏэ. Езыр щыту иригъэукӏыныр, ари къыхощ Фатимэ къыжриӏауэ, алейхи ссалату уэсселам. Нэхъыфӏыр, дауикӏи, нэхъыбэ къызэрыкӏынра. Ар ӏэщышхуэу къащтэри, ар нэхъ иныхукӏэ нэхъ псапэура. Мэлри къащти, ари нэхъ, нэхъ, нэхъ ину щытмэ, нэхъ дахэу щытмэ, ар нэхъ псапэ. И фэкӏэ мэлыр хужьмэ, нэхъыфӏщ жаӏэ, хужьу. Хужь иукӏа, бжьакъуэ тету, сэкӏауэ жери къыхощ. Уеблэмэ сэкӏауэ жери къыхощ. Абы и щӏоупщӏэ цӏыхухэр, ар хъуну жарикӏэ. Нэхъыфӏыр япэрей махуэм занщӏэу букӏыныра умыгъэгувэу. Ауэ а махуищми къриубыдэ мэхъу. Щыбукӏыну нэхъыфӏыр махуэм и кӏуэцӏкӏэ, мыжэщу. Уи сэр фӏыуэ лъауэ, ӏэщыр къеплъэфажьэу лъакъуэкӏэ иумылъэфӏалӏэу щабэу епшэлӏэн жаӏэ. Сэр фӏыуэ лъауэ, уекъуу уеблэмэ зэ екъугъуэкӏэ фӏэгъэжын ӏэмал иӏэу щытмэ. Фӏэбгъэжа иужькӏэ занщӏэу уежу и фэр томых жаӏэ. Атӏэ тӏэкӏу и пӏэ изэгъэн хуей, лӏэпэн хуей, абы нэмысауэ щӏытепхын щыӏэкъым. Акӏэ и гуэшыкӏэм теухуауэ ӏыхьищ ипщӏыкӏынра нэхъыфӏыр, зы ӏыхьэр цӏыхум езым ишхын, и унагъуэм къринэн, зы ӏыхьэр и унагъуэм къихьэхэм яригъэшхын, мыкӏэ гъунэгъу благъэ сытхэм яритын, ар етӏуанэ ӏыхьэра, ещанэ ӏыхьэр тхьэмыщкӏэхэм ӏыхьэ яхуищӏын. Псом хуэмыдэу мис ар ещанэрей ӏыхьэм хуэсакъын хуей жаӏэ, мис ар абы хуэсакъын а ещанэрей ӏыхьэм. Ауэ цӏыхур имыӏэу щытмэ, хузэфӏэмыкӏыу щытмэ, и унагъуэр хуэныкъуэу щытмэ, псори къринэми мэхъу и унэм. Щытмэ, цӏыхум езым и щхьэмрэ и унагъуэмрэ псомрэ нэхъапэ. Аращи, дэ дыхуэныкъуэ мы лым жаӏэу щытмэ, унагъуэм къранэну хуитщ. Зыгуэрым ирагъэукӏауэ щыту щытмэ, а зыукӏам а къурмэным щыщ ӏыхьэ хуэпщӏ хъуну укӏыпхъэу. Мыр зэрыбукӏам щхьа жыпӏэу. Атӏэ ептынумэ нэгъуэщӏ зыгуэр, нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэпхын хуей. И фэ сыт теухуауэ, сыт абы и унафэр, и фэ, и щхьэ сытхэм? А? Ар е пшхынура? Е зышхыным ептынура? Сэдэкъэу птынура? Сэдэкъэу птынура? Пщэ хъуну? Ящэӏым ар. Ара? Нэгъуэщӏ зыгуэри къанэу къыщӏэкӏын, ауэ нэхъ дызыхуэныкъуэр ара? Алыхьым и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам, фэри псапэ Алыхьым фхуищӏ. Фызыщӏэупщӏэн зыгуэр щыӏэ? Нузыр ищӏауэ зыгуэрым триӏуэпауэ щымыту щытмэ, дауэдэу пщӏы мэхъу ар гухэлъым щхьэкӏэ къыумыгъанэу. Ауэ нузыр ищӏыпауэ ӏэщ лӏэужьыгъуэ гуэрым триӏуауэ щытмэ, ар зэпхъуэкӏыж хъуӏым. Фэр занщӏэу зы тхьэмыщкӏэм хуэныкъуэм епту къыхуэмыгъэсэбэпыну щытмэ, пщэуэ а къыщӏэпхар сэдэкъэуэ птыж хъуну. Сытыр? Щӏыхуу сыт зезыхуэ цӏыхур? Къытехуэ иукӏыну. Ауэ сэ иджысту симыӏэми пщэдей къызатыжыну, пщэдей сэ сщӏэрэ улахуэ къызатыну жиӏэу мис апхуэдэу щыту щытмэ, хъарзынэ, сэри зыхэзгъэкӏыжыну жиӏэу щытмэ, ягъэ кӏынукъым. Абы джыдэми нэгъуэщӏми абы зыри иӏыгъкъым. Зэхуэдэу гуэшыныра. И гуэшыкӏэр ауэ сытми икӏи хуагъэфащэу зэтракӏутэу ауэдэкӏэ хъунукъым. Атӏэ шэчын хуейщ, ари гъуэгу шэчын хуей. Щыпшэчым и дей зэхуэдэ щыпхуэщӏыр. Абы жэуап иӏэкъым. Ар илъэс 93 хъуауэ жыдоӏэри ауэдэу къонэ. ӏэщыр щагъэжым щхьэ мастэ хахти, мастэ хэпт хъуну, нэхъ щэху хъун щхьэ, щагъэжым щхьэ абы. Ар нтӏэ, мис а мыстхьэм куэду зыукӏхэра нэхъ зиӏэра? Е ток ирагъауэ, е мастэ хаӏури нэхъ щэху хъун щхьэкӏэ, жарикӏи. Хъуну ар? А? Мис а мастэ хаӏу е а ток ирагъауэм ӏэщыр иукӏыу щытмэ, иукӏынкӏэри хъуну абы? Лӏар, псэхэлӏэр букӏыжура? Ауэ ауэ щэху ищӏ къудейуэ щытмэ, ягъэ кӏынукъым. Зэран, мызэраныр ар дохутырра фызэупщӏын.